adda ka digitay problema, digitay gigyan iti merkado publiko nga daytoy sir ket kalikagom dang maayos or no anyaman digitay kayat da sir nga maobra iti biyang ti LGU. Adu iti Mm. kayat ti LGU, kayat ti opisina ti mayor nga nangngangegan tayo kadigiti complaints kunak Yes. manlaengan Oo. digiti agtagilako. Ket ala ti maysa nga kang kanayon nga ikom-complain da ket digiti illegal vendors kunak dada digiti mapan umabay ditoy aribayan ti tiandaan nga aglako-lakot ijay ket talagamot nga madi matiriknada ta aglislisensyada digiti adda ti uneg ti tiandaan ket digitoy rumwarlatan wenno umaylat ta agtagilakon ket awan met ti permit da or lisensyada. So mapantay to man patiliw idan kasjay pagmultaan ida ket digitoy iti kangrunaan nga mangmangeg ko nga report wenno mauawat nga report. Kastamet nga ditoy uneg iti tiandaan ti kalikagom toy no ket maiornos nga na estilo daytoy panagyanda iti uneg ti tiandaan. Yes sir. Ken madalusan nga na estilo wenno kanayon ko mga nadalos. Ken kastamet nga daytoy kasapulan tayo laon unay ket daytoy sewerage treatment facility. Yes sir. Nga itatta ket kinid daw tay manen ti panaka-aprobar na ita Sangguniang Bayan. Ta isuman nga rod daytoy iti maysa nga hanga na disaprubaran iti budget na iti last year. So napantay man ni Jayen, kiddawon tay manen ta barbareng maaprobaranen daytoy nga budget ket talaga nga kasapulan tayo. Imagineon tayo nga adda merkado publiko tayo nga digitay danom nga rumrumwar nga mapan iti public canals ket haan nga treated. So that is in violation of our Water Act. Masapol nga treated kumadijay. Dimmalan kuma iti proseso tapnon iti kasta ket mabalin nga ipasayag iti kanal iti publiko. Ken naisapay ti panakaurnos kunak ta masapol nga maurnos nga na estilo ken kastamet ten daytoy panagdaldalos tayo ta ayosen tayo kumadigiti kan kanal iti uneg. Ta ditoy kayat nga addanto iti madi nga mapasamak wenno madi nga maipaay may panggap iti salon at